Hamren Soil Conservation Divisional asai hem along Ajit Kumar Doley kangri kangkrang a-ot adur kaheno abangphu kevangji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kedengdedetji aphan hamphang asong atum kachiningri padopon. Ouguri Soil Ranger Ajit Kumar Doley amethang asai kacheklem kapangkre ave anchot kalisi klem rapet chokomar atum aphanta kangri kangkrang pen jumeme junono alam karbok thap pen chenglok kangtang ur inut ranger apun achak kavedet abangphu Soil Conservation along puthot Soil Conservation along Divisional Officer mate DO arpu karlu ke netum thangta pudun athai ave. Bonta nelitum hamphang asong pen ke lapuson a-ot adur kaheno abangphu aphan ladak Hamren Soil Conservation along DO aman pen kehangji aphan ke nelitum hamphang asong pen ke kroikre. Non hetjong netum birta kelong, ladak inut Ajit Kumar Doley abangphu si ladak DO nangposting pu abirta netum longsi kedamtang tarik 3 February arni sitame netum dak Hamren Social Organization, Joint Organization la Kuya lapen atum KSA lapen dak social workers atum kadokave pen atum chelang chirisi atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan panongsi netum memorandum mate complaint letter tame pilo, sonsi copy to Minister lapen ke Joint Director lapen kadokave authority, EM, Soil Conservation kadokave aphan tame netum kachiningri alo palelo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan pinpur alo kepajir dam ateng pen kekhangji aphan setame hamphang asong atum pen kachiningri padoponlo. Lasonsi Ajit Kumar Doley aphuthak kekham khelong KSA Hamren Regional Committee Organizing Secretary Prasanto Ingti, HRC klembangphu Kirison Ronghang, KSA Hamren Head Branch amaiphu Timothy Rongpi lapen KUYA Hamren Sub Divisional Committee amaiphu Robin Hanse atum pen lamthe jaiponthu. Hem ahin pen itum labangso DO kevangji pu alam si itum chinilo, si alangli a-ot adur me-e pusi itum chinilo, si ladak Hamren abang ke itum Karbi Anglong Association pen sitame lang a-ot adur keheno pen, ajok pen promotion abang ke lang nahok le dam ta chok, itum thang ning oi ave, sitame Hamren abang ke lang vangvedet si akimelo pusi itum kade Karbi Lo Charli Asong pen itum Kuya ahin pen sitame itum chinilo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.